Hingga pukul 8 sudah ada orang yang angkat tangan. Hingga pukul 8. Angka terakhir 38, 38, 9 baleh, 4 9, 60, 82, ulangi satu baris limo angka, kita cek dulu kuponnyo. Ini kupon pakai stempel. Oke. Masih main? Masih sabagi di mangko. Alah coki sinan. Oh, iya. Coki, mudah-mudahan masuak coki sinan. Oke, masih satu baris limo angka. Angkeklah kupon saketek, Bu, eh. Ha, bagi nan saketek, kita main satu baris limo angka. Nan coki, nan lambek ko berarti coki. Rupo iko angko nan tibo. Si Ajo pulang mamukek, tapi si Unyang nan sanang hati. Alah tibo 74, antah sia nan manang kini. 74. Angkek tangan. Alah apo tando-tando, tolong dibawa kupon ka depan. Aturkan lagi di pokoknyo. Satu lagi, mangka. Angka terakhir 74. Oh, tu nyo, ah. 74, 84, 52, 43, 33, satu baris lima angka. Tu nan coki karapai. Awak coki kawan gitu sampai. Baik, masih main sabaris. Masih main sabaris. Nan sabaris ko angkek kupon. Angkek kupon yang mana? Kupon yang mana? Masih satu baris lima angka. 32, 22, 52, 71, 84, satu baris lima angka. Oke. Nah. Berikut, kalau tadi kito main satu baris lima angka, tambah sabaris lai. Kini kito main duo baris 10 angka. Oke. Duo baris 10 angka. Oke, masih di kupon yang tadi juo, masih di kupon yang tadi juo. Duo baris kita main gini. Duo baris seperti ini. Yang penting duo baris dalam satu lembar, ya. Yang baru datang, silakan bergabung. Malu tapi nyo main sabalih. Kasian lah. Kita main dua baris, ya. Dua baris 10 angka kita main, ya. Satu baris kita main satu baris, dua baris 10 angka kita main, ya. Dua baris 10 angka. Anak si pasang dalam limo, mati digolek-golek batang, nampak pasang kan nan tido. Rakyat kami manyuruah pulang, manyuruah pulang, onde pulang. Bila ada sesuai balilah sanduan, di panggilan mudo-mudo, alah digoyang, tapaso baliak di karuan. Surang sajo nyo nan tibo, bebek iyo. Kini si Jampang jago batari, Jampang jago batari. Urang datang zaman kompeni, sayang saketek takuik jo bini, bebek iyo. Nomor satu, angko dinanti. Simpang ampek Angko ampek sabalah kida, angko ampek datang bidanga. Dek iyo, sapasang baliak, angko nan tibo. Sapasang. Buah-buah tarpajabang. Gulaga sungguah barati, iyo bana banyak elok maninjau. Tatuduaknyo di ambun pagi, iyo. Ampek puluah ampek, nan sanak cari. Ampek puluah ampek. Iyo. Oke. Ini baru masuk dua baris pulang kita. Angka terakhir, 44, 22, 3, 64, 79. Baris kedua, 80, 82, 60, 41, 37, 18. Capeknyo jadinyo. Oke. Ha. Biaso bilo Ucok maagiah karteh, ko kini agiah karteh. Oke. Baik. Masih main. Masih main dua baris. Masih main dua baris. Nan di balakang lah. Masih dua baris, eh. Oke, masih dua baris kita main ni. Di Kebon Tali Baru. Yang jadi, yang jadi, yang jadi, yang jadi. Parasaan lamo mambuek hati sanang, mandanga kaba tadi. Andai kato, tapi hati baratak, tangan dek kami. 51, 51, malah ado nan angkek. Anak laki kurang nan punyo 51 tabang. Anak ado nan punyo dua baris mainnyo, dua baris mainnyo. 51, 68, 80, 37, 19, samo di limo angko, 125, 30, 53, 71. Angui, nan ngecek angui sabanta nan ndak angui-angui. Kopon tak boleh hangus, kalau orangnya boleh hangus. Nah. Nan gadang atau abih tatarimo namonyo memang. Iya. Oke, jangan lihat bungkusnya, lihat isinya, bro. Nah, baik. Kita lanjut. Lanjut. Oke. Cabian kopon kuniang, kita bermain di kopon yang kedua. Oke, kopon kedua. Warnanya pink. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, kembali atas nama keluarga besar Molenski Musik Entertain, Andre Kim Wisataku, kami ucapkan selamat malam, selamat datang bagi para tamu undangan, dan juga tak lupa selamat menempuh hidup baru. Kita ucapkan kepada adik kita Ica dan Aboy, semoga mendapatkan rumah tangga sakinah, mawaddah warahmah, amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, dalam suasana berbeda, kita ganti kopon dengan kopon kedua, warnanya pink, satu baris lima angka lagi kita main. Tendangan pertama. Oke. Baik, saya minta semuanya angkat kopon, beri kita semangat, ya. Angkat koponnya mana? Dan di belakang joget, kopon mana koponnya? Oke, sama di situ ada joget, joget main. Lama sudah tidak kalah. pandang, ati di dalam rasa bergoncang. Alah dicabuik angku patamo, angku pulang, angku nan datang. Angku hati babaju jubah, nan harimau bukik malam, iyo ketelan sayang lah sudah, tapi dek adiak makin mandalam. Tigo alam, oi tigo alam, angku karamat kini nan datang. Tujuah baleh tolong tandokan, alun ado urang nan manang. Anak kambang di dalam putih, banyak bana nan ketek-ketek, salapan ampek angko dikabek, kini sandiri dia yang datang. Oi, oi, ilang, oi, yang seksi, iko ndak malu dicaliak urang rami. Angko alam sabalah kiri, angkanyo enak jatuah sandiri. Singkarak dari Solok, maninjau ka wisata, salapan baleh angko mancubo, salapan baleh angko kalua. Iyo malawan kacang pabuak, pagi-pagi nyobok ka sawah, kalau diliek salapan tujuah, salapan tujuah, alun ado nan namuah. Kalau kampuang di Padang Panjang, Sumatera itu baguncang, pasti tahunnyo 26, 26, alun ado nan manang. Alayang-layang, salayang pandang, tapi di dalam rasa bergoncang, sudah dicabuik, kini angka datang. Kiro Tiongkok hatinyo rusuah. Alah sabab iyo tigo tujuah, tigo tujuah angko maluncua, alah dikaruah datang sapasang. Kiro Samsudin, paduo Samsulan, indak salapik sakatiduran. Alah diambiak 88, ampun lai ado urang angkek tangan, angkek pokoknyo, oyak kalengnyo, angkat lagi pokoknyo mana? Oke, masih satu kali kita bermain di tempat TikTok yang kedua. Banyak kasih nak jadi baju kensing, pakai rok mini, oh, alimat, baju kelabi, gigi bagincu jo warna-warni. Angkat lagi, batu angkat lagi, kiro si Inang nyo duduak di pintu, inyo ka mano, caliak tamu lalu, 61, 61. Iyo oleh di kota raja, boleh tak boleh, ku bawa saja. Biarpun gadis ataupun janda, namun biayanya sama saja. 73, 73, lihat kembali, ini yang tiba, rupa si Halimah, si janda kaya, iyo Halimah si janda kaya. Rumahnya baru, jendelanya kaca, coret dahulu 52, 52, belum ada yang punya, 52, oi, 52. Kiro si Ilek main sok cemberut, inyo tatangkok di Pakanbaru. Iyo dek ulah nyo main sok seru, kini tangannyo kamai balalu. 31, oi, 31. Sabalah sanak kini manunggu, iyo babiduak badayuang sampan, inyo balayia ka pulau sano. 78, 78, kini malompek, usahlah tajatuah. Jikok bajalan, yo hati-hati, 47 nan salah nanti. Bila kamu di sisiku, hati rasa sakit. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Menyakiti semua perasaan cinta. Diangkat lagi, engkau yang tiba. Dari Medan ka Deli Tuo, dari Medan ka Deli Tuo. Singgahlah sana di rumah makan 82, tolong dondokan. Kini Samsijar manjogok pulo, iyo Samsijar pakai kacomato. Iyo Samsijar umuanyo lah tuo, 85, 85, sampai kini lun ado urang ka muko. Mancari baliak ruponyo surang nan datang, surang kini inyo nan datang. Ruponyo apo nan datang, iyo si Bongkok urang baladang. Painyo pagi, pulangnyo patang. Awak ketek tapi badan karingkang. Angko limo pacaran surang, angko limo lah ado urang nan baladang. Bila kamu di sisiku, hati rasa sajo. Sudah ada yang mengangkat kalbu, kita aturkan pokoknya dulu. Oke, angka terakhir limo, 17 36, 61 94, satu baris lima angka. Oke, tendangan pertama. Tatang Alusin. Oke. Baik. Lanjut main masih satu baris lima angka. Masih sabaris lima angka kita main. Oke. Mudah-mudahan nan lai mangkek-kek topan, mudah-mudahan dapek juo hadiah. Dan mambuduik-buduik tambah dapek hadiah. Lanjut, topan di mana? Semuanya teman-teman yang di belakang akan topan di mana? Akan topan lagi kita sekarang di belakang, teman-teman. Tetap masih satu pasukan. Ini lagu si Raja Nong, lagu dari suka, mari, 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 ikuti lagu ini. Yang suka boleh ikut, asal jangan cemburu, dan jangan pula ribut, cabut angkanya dicabut. Simpang ampek di rambatan, mandaki ka Cubadak, angko ampek nan nampak, ampek nan nampak, lah ado nan punyo, angka ampat. Hei, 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 hei. Angko ampek kini nan mati, sabarih limo angko, lah ado baliak nan punyo, sabarih limo angko. Oke. Ampek 37, 52, 73, 82, satu baris lima angka. Sudah ada yang menang lagi? Oke. Oke, thank you. Main sabaris baliak. Masih main satu baris lima angka. Kalau nanti ada yang dapat tiga, saya kasih saja, lebih dari tiga terpaksa saya undi. Oke, masih main sabaris lima angka. Nan joki angkek kapak. Nan joki siapa yang sudah joki siapa? Satu baris lima angka. Masih satu baris lima angka kita main. Untuk mancoba-mancoba lagi, dari jendela di balik tiang. Itulah lamo nak batamu paman, turunkan lagi pokok nan jadi. Itulah lamo nak batamu paman, Makan batu perang kayu tanam, sabana lamak makan pagi hari. Ampek anam tolong dilingkari, ampek puluah anam lun ado nan punyo. Kiro si inangnyo pai barumah, sayang saketek habih lapatan. Anam ampek kiro nan datang, 64 lah ado urang nan marah. Anam ampek lah ado urang nan datang, 64 lah mandaki, 64, oke, 64, 64, 85. Ampek tujuah 26. Anam. Satu baris lima angka. Silakan ambil satu. Angka terakhir 64, 47, 26, 18, 78, satu baris lima angka. Ambil saja nih, dipilih, dipilih. 64, 84, 46, 31, 17, satu baris lima angka. Oke nih. Ambil nih. Oke, thank you. Masih main sabaris? Masih main sabaris? Oke, untuk tiga orang pemenang saja, lebih dari tiga terpaksa saya undi saja. Masih sabaris lima angka. Masih main sabaris. Kalau satanah rambuiknyo panjang, jikok bajalan malenggang-lenggang, 30 tolong tandokan, kini di lauik cendawan tumbuah, iyo di lauik cendawan tumbuah, rupo tacabuik 27. 27, 27, kini Western Link diburu lari. 50 angkonyo kini, alah ado urang nan punyo. Baok ka muko, baok ka dapannyo, 50 nan datang kironyo. 50, 50. Angka terakhir 50. Ini siapa punya? Angka terakhir 50, tak ada pun 50 sini. Nyo memang lah penuah sabarih limo angko. Tapi barangko lah angui. Oke. Bawa lagi kuponnya. Jadi, Bapak Ibu, kalau lah coki, wak, rasonyo hati-hati. Ingat-ingat, tingga manunggu angko ciek lai. Kalau hangus, kalau masuk angin, tak saya kasih hadiah. 50. 50, 61, 31, 18, 5. Oke, karena memang mato tukang dendang ko duonyo, kalau lah masuak, silakan sorak capek-capek. Silakan ambil hadiahnya. Oke, berikut untuk dua orang pemenang saja masih main sabarih limo angko. Hati-hati, jan sampai angui, jan sampai masuk angin. Lagi angkat kuponnya di belakang, mana kuponnya? Hati-hati. Angkat kuponnya. Masih main sabarih limo angko, kita ini. Simpang ampek suko mananti, Padang Tujuah di nan jo pinaga. Di sinan dulu ajian bajanji, pajang di arek batu bara. Alah diangkek, diangkek iko kalua, surang sajo kini inyo datang. Iyo elan, oi kapalo elan. Iyo sakarek kapalo nago. Biolah lahia anak si Sulam, ketek kaki oi gadang kapalo. Kalau lah dapek angkonyo sambilan, coret koparnyo, oi, coret koparnyo. Kecok bali kubangan si Nurul, ikannyo tasabuik parangan. Kota dorang biakan jo nasuruh, alah dicabuik datang sapasang. Ulang-ulang tarompak kabang, iyo gulagah sungguah parati. Iyo bana banyak kelok di malinyo, kironyo tatumbuak di ambun pagi. Ampek-ampek kolom silangi, anak ado dapek urangnyo kini. Ampek-ampek siapo nan punyo, 44, oi, tambah angkonyo. 44 lai 26, 5, 61, 85, satu baris lima angka. Silakan ambil. Terserah mau apa. Masih main sabaris atau kita tambah sabaris lai? Masih main sabaris atau kita tambah lagi? Lah caki, Bang. Mudah-mudahan masuk caki, Pak, eh. Oke, masih satu baris lima angka untuk dua orang pemenang saja. Oke, lah berbuat saketek banyak. Ha, kompon yang mana? Tesi, kompon yang mana? Punya punya rumah, balakang patekong, pagi galeh lontong, malam oyak tekong, eh, oyak impong dicabuik impong. Alah sai bilangan bulan, indak sanang bialah gaji, ambo indak babiji, 29 kini, 29, lun ado urang nan manang, 29. 29, 29, 29, 29. Popon, Popon, kawan Poponnya mana? Ada, pakai stempel. Saya pengen bukti. Saya pengen bukti. Angka terakhir 29, 36, 36, 52, 78. Akur, pegang. Oke, sabaris limo angko. Biar cek so. Oke, siap. Hop. Ya. Oke. Nah. Nan gadang tu tantu isi gadang ni. Nah. Oke. Masih satu baris. Oke, sakali lai lah. Masih sabaris. Kalau dah dapek, langsung main dua baris. Oke, mudah-mudahan meja ini dapek. Oke, masih satu baris lima angka untuk dua orang pemenang saja. Angkat lagi, tempatnya mana? Sayang, dicari dulu angkonyo, sayang. Apokoh lah angkonyo nan datang? Jangan takut karang-karang. Hatiku bertanya-tanya. Sayang, kalau si muncak pulang baru, sampai ruso nan dalam kaki. 71 nan datang kini. Ado 71, 71. Setiap HP-mu berputar saja. 71 angka yang tiba. 71 ini rupanya. 71. 71, 61, 46, 37, 17. Satu baris lima angka. Oke, silakan ambil. Baik, berikut mau tidak mau, suka tidak suka, kita main dua baris. Ado jo meja nan alun dapek hadiah lai? Ado jo meja nan alun dapek hadiah lai? Oke, pengen tambah kupon lagi? Dah. Oke. Dua baris kita main kini. Dua baris 10 angka kita main kini. Oke. Dua baris. Dua baris. Lah sudah buah digoyang, dicabuik angko tali. Apo angko dinanti, dah pantun tarang-tarang. Apo angko nan datang, dangalah pantunnyo. Mikado si Ratu Japang, urang tibonyo mintak pulang. Lapan buah dipasang, lapan buah dipasang, alun ado nan manang, duo baris mainnyo. Sakali tuan tarimo, salaweh kecek rang kini, 25, tolong sanak dicari, 25, 25. Ilia mudiak, garombak barat, ka Solok ka Samalungko, mujo dapek minantu kayo tu, diagiahnyo, apo dikandak diagiahnyo, nampak 23, 23, ado 23, alun ado urang nan punyo. Katupek urang Bengkulu, lamak makan pagi hari, 41, silakan coret kini. Iyo si Jampang, si Jampang nan datang, Jampang jago batawi, satu angko kini. Nomor 1, tolong lingkari, dia datang sendiri, dari dia, dia datang, sendiri dia yang datang. Iyo si Cicu, kapa Tampora. Iyo si Cicu, kapa Tampora, kalayar di pagi buta. Tujuan kalua, apo tujuan kalua? Basiwa punai di hutan, basiwa punai di hutan. Iyo malucuan, 38, ado 38. Mandaki Gunuang Singgalang, manurun Gunuang Marapi, cabiak baju disalang, jualah ka denai ganti. Tibo nan paliang gadang, tibo nan paliang tinggi, 90-an, tolong disilangi. 90-an. Angka terakhir 90-an. 90-an, 64, 44, 25, 9. Satu baris baru, satu baris lagi, 82, 52, 31, 26, 1, dua baris 10 angka. Oke. Masih main dua baris. Pak Men, ni apa? Ni hadiah aja lah. Oke. Masih dua baris kita main kini. Dua baris kita main kini, angkat lagi, bangun, bangun. Dua baris, dua baris. Dua baris kita main kini. Anak kalau di Anak kalau di ujuang Bang. Bang. Ah, yo. Nah, jadi ka dalam ni, yo. Ah, beko dicari ko. Urang nan punyo dicabuik baliak iko tabang. Bila bak urang batanam, nyo batanam barami-rami, lapan buah anam, nan sanang nanti, salapan anam, rangkonyo kini, hei, karambia sabatang labek, baminyak tangan kuali, muncul balaki, jo tukang paniai, tantu karambia indak mambali. Tigo ampek angko kini, hei, tigo ampek angko dicari, iyo salusin ayam di kandang, tadi malam ditangkok musang. Satu dua situ ka kendang, 12 malah nan datang, 12 lah ado nan punyo, oi, 12 lah ado nan punyo. Oke, kita aturkan angka terakhir. 12, 30, 50, 65, 84, satu baris lagi, 78, 61, 36, 27, 1, dua baris, 10 angka. Oke. Baik. Ko yo bana-bana sakali lai. Main dua baris untuk dua orang pemenang saja. Labiah dua urang tapaso kito undi. Nan jaki hati-hati, jan sampai angin, jan sampai masuak angin. Angkat lagi pokoknya mana, angkat pokoknya mana. Dua baris lagi. Hei. 58, tolong ditandokan, ado 58, ado urang nan angkek tangan. Rusuah dalam hati, rusuah dalam hati, sampai kini lupo bini. 16 dicari, 16 kini, 16 nan dicari, rupo nan manang Pak Eri. 16 dicari, 16 kini, 16 ado kini. Oi, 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 oi. Lai duo baris, Pak Eri. Lai duo baris. 16. Papan putihnyo ada. Oke. 16. 6, 46, 58, 73 lai. Baris lai, 90, 64, 47, 26, ado tujuah lai. Dua baris 10 angka. Nyo, nyo baru. Oke, angka terakhir 16. 16. Ambek, 58, 61, 86 ada. Satu baris lagi, 71, 46, 31, 25, 7. Ada dua orang pemenang. Oke, kita kasih saja. Oke. Apa? Oke. Baik. Ko permintaan terakhir sekali ya lah. Oke, tak kasih. Tapi untuk satu orang pemenang saja. Suka tak suka, mau tak mau, yang manang surang aja. Letak 10 atau mungkin nak sampai aja surang aja lah. Oke, masih dua baris sebelum kang. Saya minta semuanya angkat kompon, mana komponnya, mana? Ambil dulu kapan putihnyo. Jadi, walaupun kita main acaranya dari kita untuk kita, jadi sebagai tukang dendang, saya tetap main sebersih mungkin. Kalau tak ada kupon yang pakai stempel, Pak, saya kasih ke dia. Oke, angka terakhir 19, 25, 44, 64, 85. Baris kedua, 71, 58, ada 46, 27, 5, dua baris 10 angka. Oke, nan gadang. Untuk di luar, kunci dan senjata, Pak. Oke. Oh. Oke, thank you. Kembali. Baik, Bapak Ibu, habis sudah hadiah di kupon ini. Cabiak karateh pink, kita bermain di kupon yang ketiga, kuponnya warna biru. Oke, tapi untuk sementara waktu kita break dulu sejenak. Silakan nanti kalau ada yang punya atensi yang ingin dipakai suaranya, bergabung saja bersama Malaysia. Kita kembali ke MC. Baik, terima kasih buat Bang Maestro kami, Andre Malinski. Sebelum kita menuju ke kupon biru dan juga kupon putih, kupon terakhir. Mungkin ada tembang-tembang selingan, kita kasih rehat sejenak ya. Kopi kasih lagi atau kita sudah lepaskan dulu, ini sejenak. Kami persilakan nanti bagi Bapak Ibu kami yang ingin membawakan tembang manisnya, kami persilakan saja. Kalau ada yang ingin beratensi kepada Mama Lidi, kami persilakan saja. Oke, teman-teman semuanya, terima kasih udah hadir di live streaming RRI Bagindo ya. Terima kasih ya, ntar lanjut lagi. Ah, ini tukang lampu kita, main kim kita di Sumatera Barat. Oke, terima kasih ya. Kembali bersama Marta Sido, kami persilakan.